Joto kaham. Chini bodolo pherang phaikha, da pherang phaikha, o ma pherang kaham. Ar jephuru bo BJP kiphilwi thangkha, aphuru khe ano majra khailai. Iko nini da pherang nahadi, nini anaros kani nono yakai galang thangkha. Phaikha. YTF in charge wngmani pore o gur daitto ani thani kub kwrwi kho. Ar daitto kwrwi wngmani kok obono Ambassa hai jaga, Samnu hai jaga, chini oroni hai jaga rogo prai jorao ang sakhe, saimanya borokno sabo control khlainani. Hwnkhe tei 49 Samnu. O tinta jagao ang borokno prai jorao no saka je YTF rokno twiwi meeting achuknani bagwi. Phiyaba saimanya tamni karone borok achukna nailiya. Netritto rok ang bumung sana thangliya. Bongni abo false, bongni abo bul tongo. Chwng swbainai borok ya. O jorao no ang khwnao je borok koyekjon thangma bai tamo wngnai. A kok kintu belai khe kutuk kok se. Ang le tabuk bo sao, thangnaino bo hamya tai hinwi. Bini mojburi tongwi mano, khlaijagwi tongwi bo bwkha logwi bubagra tongo hwnwi bubagrano naisingwi tongnai joto borok tongglak. Je samung tangnai jotono no soman mokol bai nai twiduldi. Ani kok khe abo se. Aro kwtal kwchamni kok bang sanani thangya. Sal kisa swkang Saumano amchaio ur patiwi thangkha. Tamgwi Tipra Mothani kwbangma YTF ni adongrok salsa baino dolsa thumlaiwi Tipra Mothano yakar laikha, resignation letter swilai laikha. Tamni bagwi Tipra Mothani YTF ni adongrok aswk Tipra Motha yakar laikha, kwbangma samung achai tongmani. A amchaio je naikolwi tongnai jolijakmani paithago khuk khengkha borom gwnang Paritosh Debbarma. Saumano o sal kisa swkang YTF ni adongrok Tipra Motha yakarwi BJP o thangmano twiwi khuk khengkha YTF Dhalai district ni in charge Paritosh Debbarma. Bo sakha, kisa swk twi dulmungo hamyani jarwi Tipra Motha o bo haino IPFT bodolni haikhe bodol yakarnani chengkha. Jora tongsini abono khakrobwi khachubwi narwknani wngthun hwnwi kok kwcharkha borom gwnang Paritosh Debbarma. Belai hambai nongni news channel rokno. Actually nugwi tongo ang bo tabuk, YouTube rogo nukha, news rogo nukha je 49 Samono assembly o chini YTF ni warriors rok borok party yakakha abo hai tongya kho, ang je nukmani bo ta, ang je nukmani party yakakha abo haiya borok bongni post no yakar baikha. Tangwi yakarkha hinwi samanle bongni reason bo khnakha je bongni post tongwi bo borok samungo chukya. Hwnkhe a post o tongwi tamo lab, abo hai ta bongni je kok hwnkhe. Actually, Dhalai district ni YTF in charge wngmani yagulo ang bo kwbangma Dhalai district ni to oro Ambassa tongo, chini 48 Koromsora tongo, hwnkhe tei 49 Samono. O tinta jagao ang borokno prai jorao no saka je YTF rokno twiwi meeting achuknani bagwi. Phiyaba saimanya tamni karone borok achukna nailiya. Hwnkhe 49 Samono bo ang praino hapnani bagwi borok bai kok salaikha. Aroni president bai, jotoni president bai ang kok salaikha swkang rogo bo. Hwnkhe actually ang party ni against o kok sanani thangya. Party no khe YTF in charge wngmani pore o gur daitto ani thani kub kwrwi kho. Ar daitto kwrwi wngmani kok obono Ambassa hai jaga, Samnu hai jaga, chini oroni hai jaga rogo prai jorao no ang sakhe, saimanya borokno sabo control khlainani chesta khlai. Je norokni group o ano add khaidi, norok bai kwrwnglainai, chwng meeting fix khlailainai hwnwi sakhe borok jorao sao abo tongo je jani je block thik khaiyano. Je jani je block thik khaiyano, hwnkhe thik khai khe bo khaithwng. Hwnkhe ani kam si kwrwi hwnkhe ang as a Dhalai district ni in charge wngwi norok Samnu rogo, Samnu netritto rok ang bumung sana thangliya. Bongni abo false, bongni abo bul tongo. Chwng swbainai borok ya. Kubui kok jeta hwnkha khe, chwng mani bisingo ang baithang kokno kwcharo, ang swbainai borok ya, songsai phainai borok se. Tabuk bo kokno sao, swbainani bagwi ya, chwng teibo raknani bagwi se. Swkango chwng jephuru NGO tongo, Tipra Motha NGO tongphuru 19 din chwng bike rally khlai phuru kebo area saya bla, ani area o kok ta sapai di, ani area o ta phai di hinwi saya bla. Aphuru mustimi o borok kisisa si tongo. Kok sanai khoroknwi khoroktham tongo. Chwng bubagrani bisingtwi Tipra dophano thansa khlainani hinwi sara Tripura gwnangwi Khowai o thangdi, o Simna o thangdi, chwng ayang South Tripura thangdi, je jaga thango aphuru chini area kok sapai di, chwngno bwkha bacha rwdi, abo hai hinwi mang bango. But tabuk hwnkhe o Dhalai district o in charge wngmani pore o ang sudu se joto jaga thangmaya, obo bongni assembly phu, obo khe chini assembly phu, bono o jaga tani hindi, bini area obo ya, ahai, abo hai durbol manosikota Bangla bai hino. Narrow mind ni borok rok koyekjon tongo, actually abo hai borok rokni bagwi party o kisa durbol nukjagwi tongo. Ang kok kwcharo jorao no ang khwnao je borok koyekjon thangma bai tamo wngnai. A kok kintu belai khe kutuk kok se. Ang le tabuk bo sao, thangnaino bo hamya tai hinkudi. Bini mojburi tongwi mano. Bini bwkhao belai jala, dukho, jontrona tongwi mano. Aboni bagwi bo srapsani bagwi thango hinphano, nwng bono kaham no nugwi tongo, hwnkhe bo teisa kiphilwi phainani jora bono riwi phano mano. Hwnkhe chwng ang kwbangma jorao nugo, abo jekunu bodolo chini dophani o se o tongmung nukjago. Jephuru nwng bai ba ang bai ani bodolo phaikha hwnkhe hamya phano kaham wng thangtwi. Kaham, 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 kaham. Ekdom oma bo hai kaham neta kwrwi, bo hai uansukna kwrwng kwrwi hinwi bono bamwi nahalai. Kaham leader phano sak nangjakya, khuk nangjakya khaiwi o bodolni nongkhorwi thangkha hwnkhe bini saka allegation khiklailai. A tongmung belai chaya. Nwng bono tei waisa kiphilwi phainani jora rida rino ba nwng amo hai hwnkhe. Ang swkang rogo bo nukha, jemon Da Pherang, Da Pherang jephuru Tipra Motha o phaikha, jephuru Tipra Motha o phai wngko amotwi no kano, amotwi no wngko khai jephuru barsawi tongo, amotwi se chwngno mwthangnai hinwi, aphuru wngkha khe Pherang joto kaham. Chini bodolo Pherang phaikha, Da Pherang phaikha, o ma Pherang kaham. Ar jephuru bo BJP kiphilwi thangkha, aphuru khe ano majra bele. Iko nini Da Pherang nahadi, nini anoros kani nono yakai galang thangkha, bemani khe ahai wngkha, ire wngkha. A tongmung belai chaya. Jephuru phaiphuru hwnkha khe chini, thangphuru hwnkhe tangwi ani wngna ba. Aphuru hwnkha khe particular sudu ani kok samani ya, koyekjon borokno yasi surwi sao, ikono da thangkha, ikono phayung thangkha. Hwnkhe abo hai khe a je tongnai borokno bo bwkha swbaimani kwlaio, bono bo majra bermani kwlaio, majra kwrwi twtwi bono majra berwi tongmani kwlaio. Swkang khlaijagwi tongwi bo bwkha logwi bubagra tongo hwnwi bubagrano naisingwi tongnai joto borok tongglak. Baksa baksa borok rok sao ano, kha logdi, nwng tamo samung tangnani nongkhoya. Kwbangma jorao kebengmung phaio. Boundary khaui rijago baksa bai. Khe ang bagwi ang tabukbo sao, tabukbo sao, je jagao nangwi nihinkha hwnkhe ang je kunu jagao no thango, borok bai kwrwngo, kha raknani bagwi borok nihinkha hwnkhe ang je jaga phano thango. Kintu ani nok ganao phano nwng nangya hinwi tongkhe ang thangya. Hwnkhe samung no to ani nok ganano. Kintu kebo o jaga samung nangjagwi phaigra di hwnnai bo kwrwi, aboni bagwi ang thap thangjakya, khobor bo najakya. Ambasa bo same, Ambasa o chini YTF rok baksa samung nangjago. Borok samung nangjakmani jora ni hinkhe ang thango. Ang thangmani jora bo khwnao chini bisingo baksa koyekjon senior leader rokno khwnao. Bono tam bagwi nihin, bono oro tangwi nihin, abo bini area ya, abo bini assembly kwlai ya. Actually ang assembly ni bagwi samung tangya. Tabuk nong channel twi tei waisa kokno kok sapiro. Bubagrano naharwi samung khlaiya, kuno leader no naharwi samung khlaiya. Bubagrani bisingtwi bubagra je chini dophano hamjagwi tongmani. Satung, watwi, pamtwi hinyawi bo jebabe nongkhorwi dophani bagwi sacrifice khlai tongo. Aboni bagwi ang bo bubagrano hamjagwi, chwng bo bubagrano hamjagwi samung tang tongo. Kuno leader ni chamtagiri khainani bagwi chwng samung tangya. Hwnkhe aboni bagwi je abo hai narrow mind samung tang tongnai rokno ang o kokno kwcharna muchungo. Nongni a bwkha kusu tongmungno khibidi, area kuno area hinwi khajak kwrwi. Jephuru election wngo, aphuru campaign khainani bagwi norok out ni leader no nango. Hwnkhe abo hai kheno jodi no locality o je samung tangnai jotono no soman mokol bai nai twiduldi. Ani kok khai abo se. Aro kwtal kwchamni kok bang sanani thangya. Phiya je main samung tang phainai rok, borok sak nangjakliya, khuk nangjakliya wngkha. Koidin tongnai? Koidin bwkha logwi tongnai ba? Hwnkhe aboni yagulo no borok thangkha, char panch jon miliwi thangkha. Leader kwcham rok borok bai consult khlai liya. Borokno tangwi thang, nongni bwkhani dukho tamo tong, nongni bwkhani jontrona tamo tong, tamoni bo gap o norok thangkha chwngno yakaui. Abo khobor naiya karwi ulta thangmani nukha hwnkhe no aborok abo haino rangni bagwi kobor, rini bagwi kobor, post ni bagwi kobor, post mayani bagwi si, rang mayani bagwi si, hinwi majra berkha, actually borokni a jaga abo hai naharmung kwrwi. Aboni bagwi borok a dukho jontrona bai nongkhorwi thangkha. A panch jonni logio tei panch jon rwktharnai tongo. Borok bo bwkha baikha, aswk kha. Abo hai kheno aswk songothon kotor, dol kotor nirmul wngwi bai thangkha. Aboni bagwi chini Tipra Motha o bo ang je kok samani kokno kuno din Motha swbainani bagwi ya, tabuk bo request khai sao, chwng rak rinani hwnkhe thansa yapri no ma selainai. O jaga o bono bo sak nangya, khuk nangya wngkha hwnkhe chwng bai chwng bo haino bai khurwi.